Матур инде быйыл көҙө лә, Ауылымда мәсет төҙөлә. Бисмиллалы ошо төҙөлөш Алып килер бик күп үҙгәреш. Тыйнаҡланыр ҡыҙҙар, егеттәр, Хәрәм ризыҡ һатмаҫ кибеттәр. Имен үтһен тиеп, ҡыш йәйҙәр, Намаҙлығын йәйер инәйҙәр. Бәрәкәтле булыр табындар, Һәр бер йортта ҡорбан салырҙар. Никах менән үтер бар туйҙар, Бик өлөшлө булыр сабыйҙар. Мәсет төҙөй беҙҙә ир-аттар, Һоҡланырҙар уға ҡунаҡтар. Моңло аҙан таңда уятыр, Ауылыма шулай ҡот ҡайтыр. Быйылғы көҙ шундай сыуаҡ килде, Ерҙең өҫтө йәшел бер тамаша. Гөлйемештәр ҡабат сәскә атты, Сәскәһенә ҡарап күҙ ҡамаша. Эй, һоҡландыҡ шашып, хайран ҡалдыҡ Тәбиғәттең сикһеҙ ҡөҙрәтенә. Мин дәртләнеп хатта бер йыр яҙҙым, Көҙөн атҡан сәскә хөрмәтенә. Ошо көҙҙә сал ир ғашиҡ булды, Үҙе бойоҡ, үҙе ҡыуана. Беҙ ғәйепләп көлдөк, аҡыллылар. Йәлләп иланы тик диуана. Япраҡ итеп сәсәм һағышымды, Ҡыштырҙатып уны кисеп киләм. Мең балҡышта ишетелгән моңда Үткән йәйҙең һүҙһеҙ өнө һүнә. Иҫ, көҙгө ел, әйҙә, нығыраҡ иҫ, Даръя итеп туғар һағышымды. Ситлектәрҙе еңер көстө күрәм, Миҙгелдәрҙе бәйләр нағышында. Япраҡ даръяларын кисеп үтәм, Һүтәм барлыҡ бәйләп торған бикте. Яҙ, йәйемде тотош ҡалдырам да, Мин бушанып үтәм көҙгө сикте. Япраҡтарын ҡойған ағас кеүек, Яланғас йән менән ҡалмайым мин. Күңелемдә яңы яҙҙарымда Шытыр бөрөләрҙе һаҡлайым мин. Көҙгө урман еҫе, сафлыҡ еҫе, Ҡышҡа барып бер саҡ олғашыр мәл. Аяҡ аҫты ҡыштырҙаған япраҡ Ҡар аҫтында ҡалыр, түгел йәл. Нарат еләктәре беште инде, Көндәр һалҡыная төштө инде. Көтөү-көтөү ҡоштар күк диңгеҙҙән Арттарына ҡарай осто инде. Төрлө кейем менән биҙәнгән Урман, ағас ҡалды ялтырап. Тәмле өҫтәр сәскән гөл-сәсәктәр Һаулан булды барыһы шылтырап. Ҡояшҡай ҙа хәҙер һирәк көлә, Ҡаплай уны томан, болоттар. Оҙаҡламай һалҡын йәштәр менән Көҫкә илай башлар баҫаҡтар. Ағастарҙың ҡоро япраҡтары Унда-һанда ғына ҡалдырал, Ҡоштар осоп киткәс, яландары Йоҡлағандай шымға талдылар. Бына оҙаҡламай йомшаҡ ҡарҙар Күбәләктәй яуып ер ҡаплар, Яландарҙа ҡалмаҫ бер йән заты, Ҡолаларға ҡайтыр бар аттар. Һыу өҫтәре ҡатыр ҡыҡ боҙ булып, Тонор шәшмәкәйҙәр туңырҙар. Йәйелеп ятҡан ҡыҡ боҙ өҫтәрендә Ирмәк итеп балалар шыуырҙар. Көҙ. Игендәр урылған, уңыштар йыйылған, бесән дә сабылған, эҫкерттәр ҡойолған. Ел менән ҡыуышып, япраҡтар ҡойола. Осар ҡош талпынып, осорға йыйына. Кескенә бер турғай шатланып йыр йырлай. Көҙ килгән, көҙ килгән, Көҙ быйыл бик тиҙ килгән. Ҡайындар, ҡыуаҡтар, талдар Һарынан күлдәк кейгән. Көҙ килгән, тиҙ килгән, Тиҙ килгәнен кем белгән? Көҙ бит һорап та тормайынса Баҡсаға барып ингән. Гөлфиә Юнысова. Эй матур көҙ, гүзәл иртә, Күңел тулы яҡтылыҡ. Гел эшләге килеп тора Кешеләргә яҡшылыҡ. Ә һағыш ул, ни тиһәң дә, сағыштырма төшөнсә. Шуғалыр ҙа һәр беребеҙ һағышлана үҙенсә. Донъябыҙҙың һәр миҙгелен күңел үҙе матурлай. Эй, алтын көҙ, һоҡландырғыс һин гүзәл бер ҡатындай.